Sanibonani, molweni, dumelang, good morning. Ndiyanibulisa nonke ngelihle igama lenkosi. Ndibulela bonke abathakamela lenkonzo ekwi-social media. Sikwicawe yeshumi elinesihlanu emva kwePentecost. Kutsho ukuthi ke unyaka uphelile. Inkosi mayibe nani. Yibongeni inkosi. Uzuko kuThixo ezulwini, uxolo ebantwini bakhe emhlabeni. Nkosi Thixo kumkani wasezulwini. Thixo ongubawo ongunaphakade. Siyakunqula, siyakubulela. Siyakubonga ngenxa yozuko lwakho. Nkosi Yesu Kristu okuphela konyana kayise. Nkosi Thixo mvana kaThixo. Wena osusa isono sehlabathi senzele inceba. Wena ohleli ngasekunene koyise yiva umthandazo wethu. Ngokuba nguwe wedwa ongcwele, nguwe wedwa oyinkosi, nguwe wedwa ophezu konke. Yesu Kristu nomoya oyingcwele ebuqhaqhawuleni bukaThixo uyise. Amen. Masithandaze umthandazo wenhlambuluko, page 105. Sithandaza sonke sithi: Thixo ngamandla onke, ekutyhileke kuwe zonke inhliziyo, isazeka kuwe yonke iminqweno, ongenakho nokufihlelwa nto. Hlambulula iingcinga zenhliziyo zethu ngokusiphefumlela ngomoya wakho ingcwele, size sikuthande ngokufezekileyo, silidumise igama lakho elingcwele ngokufaneleyo, ngaye uYesu Kristu inkosi yethu. Nkosi iba nenceba. Kristu iba nenceba. Nkosi iba nenceba. uYesu wathi, uyakuyithanda inkosi uThixo wakho ngenhliziyo yakho yonke, nangomphefumulo wakho wonke, nangengqondo yakho yonke. Lo ngokuqala nomkhulu umthetho, nowesibini ufana nawo. Uyakumthanda ummelwane wakho njengoko uzithanda ngako. Kule mithetho mibini kuxhomekeke wonke umthetho nabaprofethi. Xa athe ongendawo wabuya kokungendawo kwakhe, akwenzileyo wenza ngokwesiko nangobulungisa. Uyakuwusindisa umphefumulo wakhe. Masivume izono zethu, sizimisele ukugcina imithetho kaThixo, sihlalele uthandweni naseluxolweni nabamelwane bethu. Thixo ngamandla onke, Bawo wethu wasezulwini, siyaguquka sivuma ukuba sikonile ngetyala elilelethu, ngokucinga, ngokuthetha nangokwenza, nangako esithe asakwenza, ngenxa yonyana wakho uKristu inkosi yethu. Sixolele konke okudlulileyo, wenze ukuba sikukhonze ngentlalo entsha,
kuzukiswe igama lakho. Phulaphulani indaba ezilungileyo zivakaliswa nguMateyu Ongcwele. Isahluko se-18, isahlukwana sama-21. Kwandula kweza uPetros kuye wathi, Nkosi, koba futhi kangaphi na umzalwana wam endona ndimxolela, kodwa kube kasixhenxe na? Athi uYesu kuye, andithi kuwe kodwa kube kasixhenxe, ndithi kodwa kube ka-70 aphindiweyo kasixhenxe. Ngenxa yoko ubukumkani bamazulu bufanekiswa nomntu ongukumkani owafuna ukwabelana nabakhonzi bakhe. Kuthe ke akuqala ukubalelana nabo, kwaziswa kuye omnye onetyala leetalente ezingama10,000. Kuthe ke ekubeni engenanto yakuhlawula, yathi inkosi yakhe, makuthengiswe ngayo nangomfazi wakhe, nangabantwana bakhe, nangento yonke anayo, kuhlawulwe. Wawa phantsi ngoko umkhonzi lowo waqubuda kuyo esithi, Nkosi, khawundenze kuhle, ndokuhlawula lonke. Yasikwa ke yimfesane inkosi yaloo mkhonzi, yamkhulula, yamxolela ityala elo. Uphumile ke loo mkhonzi wafumanana nomnye wabakhonza kunye naye obenetyala leedanariyo ezili100, wambamba, wamkrwitsha esithi, ndihlawule ityala onalo. Wawa phantsi ngoko ezinyaweni zakhe lo abekhonza kunye naye, wamana embongoza esithi, khawundenze kuhle, ndokuhlawula lonke. Akavumanga ke, waya wamphosa entolongweni ade alihlawule ityala elo. Bathi ke abo babekhonza kunye naye bakubona oko kwenzekileyo, baba buhlungu kakhulu. Beza bayityela inkosi yabo konke oko kwenzekileyo. Yaza inkosi yakhe imbizele kuyo, yathi kuye, Mkhonzindini ungendawo, ndakuxolela lonke elaa tyala ekubeni wandibongozayo. Ubungamelwe na kukuba ube nenceba nawe kokhonza kunye nawe, njengokuba nam bendibe nenceba kuwe? Yaqumba inkosi yakhe, yamnikela kubathuthumbisi, ade alihlawule lonke ityala lakhe kuyo. Wothi nobawo wasemazulwini enjenjalo kuthi, ukuba anithanga nonke ngabanye nabaxolela abazalwana benu iziphoso zabo ngeentliziyo zenu. Yivangeli kaKristu le. Ngoku ke sizawungena kumazwi Entshumayelo. Nayo yonke nje inkonzo siyifumana apha kwi-social media. Indawo endiyithande kakhulu yi-Exodus, apho inkosi ubawuthi asezulwini ezibonakalisa indalo yakhe, ngoba uyena uye owadala yonke into esemhlabeni nesezulwini. Iyabuza apha kwi-prayer book yasechechi, ithi niyintoni ngendalo? What are you by nature? Ubuza thina, aphinda aphendule
athi by nature we are part of God's creation. We are made of his own image. Siyinxalenye yendalo kaThixo, senziwe ngemfano kaThixo. Uthe make sidala uThixo wasenza safana naye. Yingakho ke sithi siyinxalenye yendalo kaThixo. Usenze safana naye. Sesifana naye, saphinde samvukela endleleni sagwilika. Wazisola ukuthi kungani edala umuntu ngemfano, yingani edala umuntu amfanise naye, ngoba siphinde sagwilika endleleni samjikela uThixo samvukela. Ude athi kule ncwadi yeprayer book uthi thina sifike sazibeka endaweni kaThixo. Njembe sidalile njena safike thina sazibeka endaweni yakhe, sathatha ubuyena bakhe. Sakhombisa ukuthi ngokusesiwoThixo uqobo, kodwa uThixo uye odale izulu, udala amazulu, wadala umhlaba, wabese ke dala umuntu. Sikwinyanga yendalo, sikwinyanga yentsha, sikwinyanga yokubuyisana, uba ubuyisane omnye nomnye. Uthi kule ncwadi yevangeli uthi uyabuza umuntu ba kufanele axolelwe kangaphi. Uthi 70 times 7. Uthi ukuthi ke umuntu uhlala umxolela umphela, uhlala umxolela noba seke kuona ngakana ukuxola unalo ludale yakha lenyanga, inyanga yokubuyisana. Yakha udale uxolo phakathi kwakho nomuntu, umxolele noma seke konile uphinde umxolele, aphinda kone uphinde umxolele. Utsho njalo inkosi engeyesu Kristu, uthi umxolele uphinda phinda uthi ulibale. Into efanele siyenze ke kufanele siqale sidala uxolo ngaphakathi kwethu, kuphume ingxokozelo ngaphakathi kwethu, kube khona uxolo. Kuxole thina kuqala ukuze sikwazi ukuxolela abanye abantu. Ngeke sikwazi ukuxolela abanye abantu uxolo singenalo, makuxole thina kuqala sikwazi ukuxolela abanye abantu, ngoba uThixo usidale safana naye. Siyinxalenye yendalo kaThixo kuba senziwe ngemfanonye naye. Ude athi kule ncwadi, kule prayer book yam endiyithandayo efundisa kakhulu, efuna siyifunde nathi ukwenzela uba sikwazi ukulandela imimiselo kaThixo ayitshoyo apha kule prayer book. Singevanga abantu, sizifundele thina ukwenzela uba sikwazi ukuthetha into esiyaziyo. Uthi kutheni na ukuba singayisebenzisi inkululeko yethu njengoba kusifanele. Athi kungenxa yokuba simvukele uThixo saza sazibeka thina ngokwethu endaweni kaThixo. Thina sizibeka endaweni kaThixo. Uthi kutheni sihlala kude noThixo nje nokungevani nendalo. Athi ke ngokwanhlandlo abantu bayisebenzisa kakubi inkululeko baza banyulo okubi. Lento ayiqali ngokwanhlandlolo. Abantu bayisebenzisa kabi inkululeko baze bazenyulele okubi, abe uThixo esidale ba masenzo okuhle ukwenzela uba izibusiso zehle phezukwethu. Sikwinyanga yokubuyisana bazalwana. Uba kunomuntu owaziyo uba kukhona i-distance phakathi kwakhe nawe, masizameni ukuthi sibe banye. Ube umcenga umzalwana ukuthi mzalwana ngicela uxolo, noba umonanga ucela uxolo ukwenzela uba ithi lenyanga idlula ube wazi bakhona enikwenzile. Uqale ube noxolo wena, ngeke ukwazi uxolela omunye umuntu bazalana. Dala uxolo phakathi kwakho ukuze ukwazi uxolela omunye umuntu. Ngiyayibuyisa inkonzo zihlobo zenkosi. Masikule nkonzo ifanele njengoba uThixo beke wasikhupha esixukwini umuntu wathandaza esendlini yakhe, ube siphi isikhathi esihle sokuthi ukwazi ukuthandaza uwedwa, ungathethi namuntu, ungabhekanga muntu. Kunguwe noThixo wakho lo wakudala, ngoba sidaliwe nguThixo. Wasidala wabona sifanele uba size phambi kwakhe simkhonze. Njengoba sizile phambi kwakhe uThixo samkhonza, kufuneka ukusithobeke yonke into siyidala ibe khona nebingekho, ngoba uThixo uyayidala nayo into ibikhona ibingekho ayenze ibe khona. Wafika wadala umuntu wayengekho, wamdala uThixo wakhona umuntu. Wadala zonke izinto eziphezulu komhlaba. Yingakho sithi siyinxalenye yendalo kaThixo, ngoba senziwe ngemfanonye noThixo. Usenze safaneleka. Ubheke edala amanzi emakhulu engako. Ufike ke ngoku ama-Israyeli abaleka ama-Egyptians.
uthi ke ngoku uthi kuMoses yolula intonga Moses ubethe amanzi wayolula uMoses intonga amanzi avela avuleka kubini awela amaSrayeli emhlabeni omileyo emva kwamaSrayeli kwakukhona ilifu elwasithi liba bangabonwa yilempi ezemva kwabo kukhona ilitha elibakhanyisela indlela lapho beya khona abanye benqwelo nezinqwelo zadalwa zekhiwa ngabo bayekha inqwelo zokulwa babe sebaba namahashi babasukela ngenqwelo zokulwa namahashi babe ngabasukela babatholi bangene elwandle babengene elwandle wathi ubotha wasezulwini akubona ba sebewelile wathi uMoses makabetha amanzi wabetha uMoses amanzi abuya amanzi avaleka akhukhuliseka abantu bebesukela ama-Israyeli bakhukhuliseka nenqwelo zabo zokulwa namahashabo bemka kunye nawo athe nethi amaSrayeli abengaphesheya avuma ingoma yombongo athi bulelani kuYehova ngoba elungile nathi masimbonge uYehova ngoba elungile nakwesisifo esikhona ngoku asonto bakuzawuhlala kunjena sisezawuphela sizawupheliswa uba thina sibambelele kuye sidala uxolo phakathi kwethu noThixo kube khona uxolo kube khona ubuhlobo okuzawudalwa sithi abone usizi ngathi uThixo athe sisifo ndiyasusa namhlanje ebantwini bam akubona ukukhala kwethu asisusa isifo esiwubhubhane esibhubhise ilizwe lonke kodwa ngokukhala kwethu uThixo uzawusiva masithe sakhala kuye into ayifuna uThixo ukuba sikhale ngokuthobeka kuye sizithobe utsho njalo kule ncwadi lo mkhonzi uxolela umuntu ozocela uxolo kuye amxolele makefika naye ufika woniwe ngomnye angamxoleli bade bahambisana entolongweni ngoba uxolo ubengenalo enhlizweni ubelicela kulaa muntu ocela uxolo umuntu onoxolo yena masefika woniwe umuntu ecela uxolo akasamvumeli seke mthatha umse entolongweni bamakabotshwe amatyala abathethwe itilongo uThixo akayifuni lonto ufuna sibe nobulali sizeke kade umsindo size kuye sifanelekile singeze kuThixo ngokufostwa yiza kuThixo ufanelekile udala uxolo phakathi kwakho noThixo ilonto izakwenziwa sithi sizawudala uxolo phakathi kwethu noThixo asixolele uThixo asihlambe egazini lakhe elinexabiso athi naba abantwana bam nazincebo zam ngothando asithande ngalo uThixo singabathandiwe ngoba usidale safana naye ekhwebisa ukuthi uyasithanda ndiyayishiya indawo amen. Yes.
Can you just follow with me the litany of confession? Lord, we confess our day-to-day failure to be human. Lord, we confess to you. Lord, we confess that we often fail to love with all we have and are, often because we do not fully understand what loving means, often because we are afraid of risking ourselves. Lord, we confess to you. Lord, we cut ourselves off from each other and we erect barriers of division. Lord, we confess to you. Lord, we confess that by silence and ill-considered words, we have built up walls of prejudice. We have built up walls of prejudice. Lord, in your mercy, Lord, we confess that by selfishness and lack of sympathy, we have stifled generosity and left little time for others. Holy Spirit, speak to us. Help us to listen to your word of forgiveness, for we are very deaf. Come, fill this moment and free us from our sin. And we ask all these things through Jesus Christ, our Lord. Amen. Mawubonge wena Nkosi Thixo yendalo yonke. Ngenxa yokulunga kwakho sinesisonka sisinikelayo. Isonka esinikwe ngumhlaba nesenziwe zizandla zomuntu. Uthi esisonka sisonka sobomi. Mawubonge wena Nkosi Thixo yendalo yonke. Ngenxa yokulunga kwakho sinale wayini sinikelayo esisiqhamo somdiliya nesomsebenzi wezandla zomuntu. Uthi le ndebe indebe yosindiso. Siveba osezulwini uze ngelizwi lakho nangomoya wakho oyingcwele usikelele ungcwalise esisonka nale wayini khona ukuze sibe ngumzimba khona ukuze ibe ligazi elinexabiso lonyana wakho uYesu Kristu inkosi yethu owathatha isonka waza wathi lo ngumzimba wami, wathatha igazi wathi eli ligazi lami. Ukwamkela ngokwasemoyeni. Ngena enhlizweni yami Nkosi Yesu. Yesu ngamana kwathi konke okunguwe uthululwe kum. Ngamana umzimba negazi lakho zaba kukudla noselo. Ngamana ukuva ubunzima nokufa kwakho zingaba kukomelela nobomi bami. Yesu nginawe ecaleni kwami. Undiphe ngokwaneleyo. Ngamana ikhuselo endilifunayo lingaba lithunzi lomnqamlezo wakho. Mandingalubaleki uthando ondinika lona kodwa ndisindise kwimikhosi yongendawo. Ekufeni kwam konke thoba ukukhanya kwakho nothando lwakho. Ndibize rhoqo ide loo mini ifike xa ndineengcwele zakho. Ndiyakukubonga ngonaphakade. Amen. Isiphelo
Bulelani inkosi ngokuba ilungile. Thixo ongamandla onke waphakade, siyakubulela ngokusondla kwakho ngezimfihlakalo zingcwele, umzimba negazi lonyana wakho umsindisi wethu uYesu Kristu, nangokusigcina ngobabalo lwakho sisemzimbeni wonyana wakho olibandla lawo onke amakholwa. Sincede ukuba sizingise njengamalungu aphilileyo okubudlelane bungcwele, size sikhule sinothando nentobeko ngokwentando yakho ngaye uYesu Kristu inkosi yethu, ohlele lawula kunye nawe nomoya oyingcwele, emnye uThixo ngoku nangonaphakade. Amen. Bawo ongamandla onke sizinikela kuwe sibelidini eliphilileyo, sikuye uYesu Kristu inkosi yethu, sithume kulo ihlabathi ngamandla omoya oyingcwele, ukuba siphilele sisebenzele ukukubonga nokukuzulisa. uThixo ngamandla onke uxolela konke, uThixo ngamandla uxolo lukaThixo olugqitha konke uqondo. Malugcine inhliziyo nengqondo zenu, nimazi nimthande uThixo nonyana wakhe uYesu Kristu inkosi yethu. Ithi intsikelelo kaThixo ongamandla onke, uyise nonyana nomoya oyingcwele ibe phakathi kwenu, ihlale nani ngonaphakade. Amen.